Mejuah-juah Mamre si nikelengi Tuhan, salam sehat, salam sukacita man kam kerina. Japa pe kam Mamre kami ringan. Sope ras kita ngaloken Kata Dibata i bas suplemen PA Mamre guna tanggal 10 seh 16 September, mari ras lebe kita ertoto, toto kita. Tuhan Dibata, Bapa si Mada Kuasa, ialoken kami KataNdu, sampat kami arah Kesah Si Badia, maka tangkas man kami KataNdu, pakeken kami bas geluh kami. Bas Kristus Yesus Tuhan kami. Amin. Kata Dibata ibuat i bas Perbahanen Rasul 10 ayat 1 seh 8. Bagenda nina Petrus ras Kornelius. I Kaisarea lit sekalak dilaki gelarna Kornelius. Ia sekalak komandan i bas pasuken tentera Romawi si nigelari pasuken Itali. Ia kalak si tutus i bas agama. Ia ras isi jabuna nembah man Dibata. Sampatina kalak Jahudi si musil janah la erngadi-ngadi ertoto ia ku Dibata. Sekali jadi, kira-kira jam 3 karaben, alokenna sada pengehenen, i bas pengehenenna idahna alu tangkas sekalak malekat Dibata bengket ku bas rumahna. Nina malekat e man bana, "O Kornelius." Itatap Kornelius malekat e alu dem kebiaren janah nina, "Kai, Tuan?" Erjabap malekat ndai, "Pertotonndu enggo ibegiken Dibata. Enggo idahna kai si enggo ibahanndu man nandangi kalak si musil, janah enggo ingetna pe kam. Genduari suruhlah piga-piga kalak ku Jope guna ngelegi Simon si igelari pe Petrus. Ia kesilang i rumah sekalak tukang kulit gelarna pe Simon. Rumahna e i tepi lawit." Kenca lawes malekat e idilo Kornelius dua kalak juak-juakna ras sekalak perajurit si tutus ku Tuhan, e me sekalak ajudanna. Turikenna man kalak e kai si enggo jadi, jenari suruhna ia lawes ku Jope. Terjeng-jeng ngenca pengogenta si jadi renungen man banta, alu tema spiritualitas sekalak bapa, tujun gelah Mamre ngangkai spiritualitas Kornelius ras aplikasina i bas kegeluhenna, dingen si peduaken ngasup jadi bapa si erspiritualitas dingen nggeluh alu ngangkai sura-sura Dibata. Kekelengen kami, Mamre, marenda mungkin pernah sibegi maka nina lit telu jenis kecerdasen, si pemena intelligence quotient, e me kecerdasen intelektual si berkaitan ras kemampuan nalar manusia guna memahami, menganalisis, menentukan sebab akibat ras debanna. Si peduaken emotional quotient, e me kecerdasen emosional si berkaitan ras pengetahuan kerna diri sendiri, kesadaran diri, empati, kemampuan berkomunikasi ras debanna. Si peteluken spiritual quotient, e me kecerdasen spiritual berkaitan ras kemampuan manusia maknai hidup, mengembangkan potensi dirina erpalasken kinitekenna man Dibata. Lit si ngatakenca maka kecerdasen spiritual enda pusat kerina kecerdasen. Sebab ia me si mengendalikan ras menentukan kecerdasen intelektual ras kecerdasen emosional. I bas kesempaten enda radu ras kita erlajar kerna spiritualitas sekalak bapa si erkiniteken man Dibata i bas Yesus Kristus. Ogenta sendah lit iteruh judul Perikop Petrus ras Kornelius. Aminna pe lit dua tokoh i bas judul enda, tapi rikutken PA-nta sendah, fokus kita ku Kornelius. Ia, adi siperdiateken i bas ayat 1 ituriken, nina, i Kaisarea lit sekalak dilaki gelarna Kornelius. Ia sekalak komandan i bas pasuken tentera Romawi si igelari pasuken Itali. Kornelius e me gelar si umum paksa si e man kalak Junani Romawi. Jadi Kornelius labo kalak Jahudi, ia tading i Kaisarea, e me kota pelabuhen i Laut Tengah, pusat pemerintahan gubernur Romawi. Janah lit i je markas besar garnisun tentera Romawi. Kornelius enda sekalak komandan, adi bas bahasa Indonesia nina perwira ntah pe kapten, si mimpin 100 kalak prajurit i bas sada batalion ntah pe pasuken. Banci kataken, Kornelius enda sekalak si jabatenna meganjang, terhormat, mejile tingkat ekonomina ras lit pengaruhna man nterem jelma. I bas ayat 2 ituriken nina ia kalak si tutus i bas agamana. Ia ras isi jabuna nembah man Dibata. Sampatina kalak Jahudi si musil janah la erngadi-ngadi, ertoto ia ku Dibata. Kalimat tutus i bas agama, i bas terjemahan TB Lai nina saleh, janah i bas terjemahan bahasa Indonesia masa kini nina takut kepada Allah. Menarik, i jenda ituriken maka Kornelius ras kerina isi jabuna menganut agama Jahudi. Aminna pe lenga kerina persyaratan agama Jahudi idalankenna, sebab Kornelius lenga sunatken. I bas kewajiben si debanna ilakoken Kornelius alu tutus. Ituriken maka ngasup Kornelius mabai jabuna nembah man Dibata alu mehuli. Alu kiniliten si lit bas ia sampatina kalak Jahudi si musil janah tutus ia ertoto man Dibata, rikutken ketentun Undang-undang Musa. I bas ayat 3 seh 6 ituriken kerna pengenehenen Kornelius sanga ia ertoto kira-kira jam 3 karaben. Enda tradisi ertoto i bas agama Jahudi. Adi siperdiateken i bas Keluaran 29 ayat 39 seh 41, Bilangen 28 ayat 3 seh 31, bage pe Perbahanen Rasul 3 ras debanna. Ertina Kornelius tutu ndalanken tradisi ertoto sue ras aturen Taurat. I bas peristiwa enda teridah maka ngena ate Dibata i bas kerina si enggo ilakoken Kornelius. Turiken i bas ayat 4, maka itatap Kornelius malekat e alu dem kebiaren janah nina, "Kai Tuan?" Erjabap malekat ndai, "Pertotonndu enggo begiken Dibata. Enggo idahna kai si enggo ibahanndu nandangi kalak musil, janah enggo iingetna kam." Ketaaten Kornelius nandangi perentah Dibata tutu mehuli. I bas ayat 7 seh 8 ituriken maka mis lakoken Kornelius kai si iperentahken Dibata, erkelangken malekatna. Janah kedungenna turi-turin kerna Kornelius enda, maka ia iperidiken Simon Petrus ras kerina isi jabuna jadi pengikut Kristus. Keluarga Kristen si pemena si asalna bas bangsa si deban, si labo kalak Jahudi. Ertina banci saja Kornelius erpenulak guna iperidiken ras jadi kalak Kristen, janah tetap ia ras isi jabuna eragama Jahudi. Tapi erkiteken patuh ia nandangi perentah Dibata, nggit ia iperidiken ras tek man Dibata i bas Yesus Kristus. Tema ras tujun i bas PA-nta sendah ngajuk kam kerina Mamre guna mengevaluasi kadar ntah pe dosis spiritualitas si lit i bas kam. Ikataken kadar sebab memang nggeluh erspiritualitas enda fluktuatif, maun-maun lesu, kurang gairah, tapi i bas waktu si deban dem alu semangat. Tapi si pentingna ula sempat geluh spiritualitas enda mate. Sekalak penulis Kristen si tergelar Flora Slosson Fullner ngatakenca, i bas bukuna si berjudul Gembalakanlah Gembala-Gembalaku nina, "Perjumpaan dengan Kristus yang bangkit merupakan jantung atau inti spiritualitas Kristen. Kristus yang bangkit itulah Kristus yang menjumpai setiap muridnya. Perjumpaan dengan Kristus yang bangkit itulah yang membebaskan mereka dari rasa bersalah, membalut luka-luka hati mereka yang kehilangan, memulihkan harapan, meneguhkan keragu-raguan, dan membangkitkan keberanian mereka yang ketakutan. Kalau kita meneliti model perjumpaan Kristus, kita menemukan model perjumpaan yang sangat personal. Kisah-kisah perjumpaan Tuhan Yesus menunjukkan bagaimana Dia hadir, memandang langsung ke setiap orang seolah-olah Dia adalah satu-satunya yang hadir sekalipun Dia berada di tengah keramaian. Apakah Yesus bertemu seorang imam, seorang anak-anak, seorang pezina, seorang pemungut cukai, seorang nelayan, seorang yang sakit kusta, atau seorang musuh? Tuhan Yesus sungguh-sungguh hadir secara pribadi. Yesus pun memandang setiap orang yang jumpainya sebagai pribadi, tidak lebih dan tidak kurang. Hubungan yang dibangun sungguh-sungguh hubungan antara aku dan engkau, sangat personal. Spiritualitas berkaitan ras relasi si personal ras Dibata, kedekatan dengan Tuhan, hubungan si intim ras Tuhan. Bas piga-piga kesaksin bas Pustaka Si Badia pe, turiken maka spiritualitas ibenaken i bas perjumpaan ras Dibata i bas Yesus Kristus. Bas ogenta sendah Kornelius mereken teladan man banta nggeluh ndeher ras Dibata. Walna Dibata si tandai Kornelius e me Dibata si sembah kalak Jahudi bas agama Jahudi. Tapi kenca enggo iarahken Dibata erkelangken malekatna, kedungenna Kornelius tutu nandai Dibata si sedekah enda enggo sembahna, e me Dibata i bas Yesus Kristus Juru Selamatna. Relasi si mehuli ras Dibata mabai Kornelius nggeluh erkiniteken si teridah i bas perbahanen si tetep wari. Memang labo turiken uga kelanjutan kegeluhen Kornelius kenca enggo peridiken ras jadi anggota perpulungen kalak si tek pasal si e. Tapi banci sibayangken, enggo pasti Kornelius lebih luar biasa lagi pake Dibata guna jadi pasu-pasu man sekelewetna, arah kerina si lit bas ia, jabaten, kinibayaken, pengaruh ras debanna. Enda pe banci jadi usihen man kam kerina, Mamre si nikelengi kami. Relasi si mehuli ras Dibata banci terjalin arah pertotonta si kontinu ras konsisten man Dibata. Ngoge ras merenungken Kata Dibata alu kontinu ras konsisten. Beribadah man Dibata baik secara pribadi bage pe komunal i tengah-tengah gereja alu teratur. I bas si e tentuna Dibata pasti mereken gegeh ras kengasupen man bandu guna ngelakoken kerina si jadi peraten Dibata i bas kegeluhenndu. Si utamana pengasup Tuhan Mamre jadi usihen man sekelewetna, khususna man anak jabu. Dibatalah si tetap mpegegehi Mamre. Mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, enggo aloken kami kataNdu Dibata, pengasup kami makeken kataNdu i bas geluh kami. I bas Kristus Yesus Tuhan kami, ertoto kami ngataken bujur man Tuhan. Amin.